51 al secondo posto Zamaro Rudy. Zamaro. Ma in continuazione. Bravo. Andiamo. Ciao, buonasera. Grazie.